TISF rok Khumulwngo Black Day palaikha. 2019 ni 11 tarik December o je TSF CAA no twi se protest khai kwbangma thwikha tai dukhu mankha abo andolon khaimani twi tini abono twi no 11 December no twi tini Black Day palaikha TSF rok Khumulwngo. O Khumulwngo college ni student khobwi, Khumulwng division ni president khobwi tai central ni leader rok bo manjagwi oro tini Black Day hinwi palai laiwi borok oro slogan rwlaikha Khumulwngo. Tei bo kwbangma thai rogo bo omo hai khe no tini ni salo Black Day hinwi TSF rok palaijagwi tongo. Tai TRA TV ni bisingtwi norok naimani choyaui naitongdi norok. TRA TV no support khaidi tai like rwdi, bell icon tai kwtal wngwi naitongnai hwnkhe subscriber khaijadi, bai rok nong chubachu rok belai kheno nangsugwi tongo. Jotono no phung kaham, good morning. Takhuk tei bukhuk song Tripura hasteni tai North East o tongnai joto takhuk tei bukhuk songno chobani cheba yapharwi kok sanai thai sanwi. Chwng jotono saimano tini 11 December 2024. Tini ni salono thanai 2019 o 11 December o Rajya Sabha o je CAB hai khe ba Citizenship Amendment Bill tongmani abono Citizenship Amendment Act ka khaimani. Chwng joto saimano Tripura haste o hai khe ba all over North East o tamo gothona gori thangkha. CAA hai khe ba CAB ni protest no twiwi kwbangma borokni thwi kochokha, kwbangma borokni langma chokha. Chwng a habo thwi klaimani, a je hao je mukumu, je warriors rokni thwi klaimani amono chwng poknani ya. Chwng tabuk muitu ma khainai, a je chwng CAB, CAA, tabuk je choli tongo CAA, abo ta phano choli tongkho. Je Rajya Sabha o pass khaijakmani hoite abono Government of India 11 December 2019 o je pass khaimani pore Government of India a bill no tabuk, a act no tabuk tisai tongkho. Tangwi chwng saimano dorkar, a act chini bagwi bwswk khe draconian law hai khe kirima singsa. Phatarni borokno danani bagwi a act chwng abono TSF hai khe ba NESO bai hingjak tinini o Black Day salo chwng a je draconian law hai khe ba a act no chwng jibono nahi maya, chwng kosi maya, chwng TSF condemn khaio totally, chwng against CAA. Chwng o je act no chwng kunu dino chwng nahari manglak, chwng kunu dino accept khai manglak. Future o jodi Government of India hai khe ba Government of Tripura obono twi kuno kaisa step naya, hai khe ba kuno kaisa solution riya hwnkhe chwng TSF raja yi tongo, thwi rwna khe thwi rwnai, phan rwna khe phan rwnai, chwng tobo CAA no chwng batil khainai. Tini salo bo, bo thaio palaijagwi tong. Tini thaio NESO bai ringjak Black Day all over North East no, North East region no palaijagwi tongo, tei observe khaijagwi tongo o je tinini Black Day sal. Tei chini Tripura hao hwnkha khe, chini Tripura hao Mandai, Gabordi, nini Longtrai, nini Rosiabari, omo hai khe kwrwng kwrwng thaio, tei South Monu, omo hai jaga rogo palaijagwi tongo, observe khaijagwi tongo. Kotor khe Black Day palaijakma hai rok thai to tong. Kotor khe Black Day palaijakmani, chini South Monu, tei chini yango Agartala o bo haino kotor khe palaijaknai, chwng o pai chwng Agartala thangnai. Tini khe o Khumulwngo tini aswkno khe pailai na. Tini chwng aswkno Khumulwngo aswkno painai, amoni yagulo chwng Aguli thangnai. Media takhuk tai bukhuk songno. Chwng jotono saimano tini 11 tarik December 2024. Tini chwng Black Day palaimani hwnkhe thangnai 2019 ni tini hai salo 11 December 2019 o Rajya Sabha o kaisa bill pass wngkha, abo wngkha CAB, Citizenship Amendment Bill. Abo pass wngwi tabuk CAA wngkha, Citizenship Amendment Act. Chwng saimano, o bill chini bagwi bwswk kirima sinsa. Tangwi hinkhe o bill pass wngkha hinkhe no phatar hasteni nini Bangladesh, Pakistan, Afghanistan, tei kwbangma phatar hasteni Hindu rokno chini Bharat hao danani, danai. Tai Tripura o chwng saiman tongo, o CAA bill pass wngthung wngya thung, tabukbo haino daily no chini Hindu Bangali rok Tripura hao habwi tongo. Hai phano chwng o bill no chini Tripura hani chwng batil khailainai. Tripura government, Government of India no chwng abono appeal khaio, o bill no Tripura o chalu ta khaitu, jodi no chalu khaikha hwnkhe Chwng TSF siring siring khe tongglak, chwng bwskango agugwi chwng andolon khainai, nangkhe chwng thwi khe thwi phan ma rwlainai. Hambai. Oro to sab sab manjak kha ano. Tini chini oro phai sok paikha chini TSF ni Central ni Bibas Debbarma, Organizing Secretary, tai Khumulwng College Committee ni students rok tongo, tai ang tongo TSF South East President.